Lɛeslama ay udmawen n rrbeḥ, amkan yes-wen yecbeḥ, ass-a yuli-tt wa ttwira. Ul-iw acḥal yefṛeḥ, lxaṭer-iw yeḍsa yennecraḥ, iles-iw iwwi-d isefra. Ad ssutreɣ deg-wen ssmaḥ, ay at ibernas, ay at ddeḥ, atan lfal n tmeɣra. Ay at lberhan d ṣṣellaḥ, dɛut-aɣ-d ad nali di ṣṣḥaḥ, ad nexdem ur nettxuṣṣu ara. Zdat-neɣ ṣṣbeḥ ad ifetteḥ, ad naweḍ lebɣi-nneɣ ad nenǧeḥ, ad nexdem tilist i tmara. Am unelmad am ufellaḥ, ad tilim s lerzaq d lerbaḥ, lxir fell-awen ur ittfak ara. S lɛeslama d wazul, yebda asefru d lemtul i d-yeffɣen seg wul. I kunwi a wid ttwalin si yal amkan, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar tedwilt-nwen tamaynut. Tamedyazt d umedyaz. D acu yettwali umedyaz di tmedyazt-is, a Dda Lmulud? Am akken yettwali timedyazin niḍen, am akken yettwali imedyazen niḍen, netta ad ikcem gar-asen, ad ixdem ɣer lǧiha, ad irnu ɣer lǧiha, ad yessizdeg tamedyazt, ad iɣerbel tamedyazt. D tayi i d tamedyazt, s win as-isellen, s win ara tt-id-iḥkun, ad tt-id-ihdren. Aṭas i d-yeqqaren zik-nni tamedyazt d ddwa unaẓur. Ih, hder amek i tettwaliḍ keččini? Tamedyazt d ddwa unaẓur. Tamedyazt ma tekcem deg idammen i umdan, ur isekked ara. Ad iwɣer ad isekked tamedyazt d tamezwarut uqbel ad iwali ayen iḍen. Nezmer ad t-id-nini d aṭṭan. Mi ara t-id-yaweḍ lweqt-is, deg acu ara d-ixdem annect-ahi, ad ixemmem f akka, ur ittcawar yiwen. Ad icawer kan ifassen-is d uqerruy-is. D ayen ay yezmer ad ixdem. Dda Lmulud, qqaren zik-nni, aṭas i d-iqqaren tamedyazt d ddwa. Ya hel tara kečč amek i tettwaliḍ? Ya hel tara d ddwa i win ara tt-id-isefrun, d ddwa i win ara s-islen? D acu d ṛṛay-ik? Tamedyazt ilaq ad idawi qbel s iman-is win ara tt-id-isefran, win ara tt-id-isnulfan. Mi ara yesteɛfu netta ad yaf iman-is iḥla, wicqa ma slan-as medden. Tamedyazt teṭṭafar nnif, teṭṭafar imezruyen n lejdud. Tamedyazt tesɛa aṭas n ṣṣurat, n ṣṣifat, tmedyazt. Mkul lḥaǧa fell-as tamedyazt. Ulac ayen illan deg ddunit ur yesɛi ara tamedyazt. Tajmaɛt, a Dda Lmulud, ya hel tara tɛaceḍ tajmaɛt? Ɛaceɣ deg-s, d ayen s wacu i t-id-snulfaɣ usefra-ya, am akken as-d-ufiɣ tiwwura d ṭṭiqan. Asmi lliɣ meẓẓi, ma ad tili yiwen lxesm deg taddart, xeddmen tajmaɛt s ccix n taddart, ferrun tilufa. Yeɛni tajmaɛt n taddart tferru kullec. Mačči imenɣiyen-ayi, tilisa, xeddmen ayen illan d lɛada n taddart, xeddmen-tt. Tajmaɛt ttkukrant imdanen s waṭas. Snulfaɣ-d fell-as asefru-ayi, qqareɣ-as Tajmaɛt n Leqbayel. Tajmaɛt n Leqbayel mačči kifkif d lqaɛda. D taqaɛet i d-ittban laṣel, dinna i tferru ccedda. I tuddar-nneɣ d asfel, yis-s ay nekker ay nedda. Ayen i yuɛren deg-s yeshel, yemɛawan unǧid unedda, gar tegmat ulac lɣell, lxir dihin d lweɛda. D taqaɛet i d-ifkan lefḥel, d tin ay ttarkent n tsedda. Tajmaɛt n Leqbayel, tawwurt f uɛdaw ay teqqel, d tiji n lǧil ma iɛedda. Yis-s acḥal ay nqabel, nesteɛmer acḥal n lmudda. Ar tura mazal-itt ur tbeddel, d ayen nennum-itt d lɛada. Tilufa n taddart ilkel, ferrunt s leɛqel am nnda. Tiwizi n bdu d ṭṭel, s tmegra irden ay tt-nebda. Seksu ifur taccuyt teqqel, acḥal n zzhu i nesɛedda, zzwaǧ yis-s ag ḥlal ula iberru d lɛedda. Liman deg-s ikmel, ccix n taddart yedda, awal n Rebbi yeɛdel, lqanun s yis-s ay t-nebda. Ya hel tara mazal tajmaɛt n Leqbayel tedder deg wul umedyaz, a Dda Lmulud? Nessaram tajmaɛt n Leqbayel, ɣas ttun-tt imdanen deg ay iɛeddan, deg leɛwam iɛeddan, tura mi tella fell-as tmedyazt, nessaram ad tuɣal ad teṭṭef amṭiq-is am zik, ama deg temdinin, ama deg tuddar, ama deg tmura nniḍen. Tanemmirt-ik, a Dda Lmulud. Dda Lmulud di tmedyazt-is inuda f win yettnadin, isteqsa f win yettnadin iṭij. Yeɛni amdan, ma ad yili akka am aggur adeg nella tura, ccher mars-ayi. Ulac deg-s laman, mazal illa usemmiḍ, mazal illa ubeḥri, mazal illa kullec, ɣas neẓra tafsut. Akken ulamma d jjwaj, yeɛni griɣ-d zik-s ula d jjwaj, amdan ma ad iruḥ ad isers aṭar-is deg yiwen umṭiq, ilaq alamma iwali mliḥ, ad icawer, u ad iẓer Wa ad iseqsi widak-nni i yettagaden Rebbi, mačči widak ara s-inin rwaḥ-d ɣer ɣur-neɣ, mačči ɣer wa. Jjwaj d ayen iweɛren, neqqar-it-id s teqbaylit, tiṭṭula d ayen iṭulen. Deg-s daɣen ayen iṭen, seg-s tafellaḥt, seg-s ayen iṭen kullec, beṣṣeḥ nekkina griɣ-d annect-ayi, widak ay yettnasaben wiyaḍ, ur ttemyussanen ara gar-asen, ttawḍen ɣer imukan ur nelha ara. Ɣer teswiɛin ay da swaɣayen iman-nsen, ssexṣaren daɣen imdanen, uɣalen ur jeggjen ara, uɣalen ttaggaden ad xedmen timeɣriwin, ɛla ḥsab lmuxalafa i sɛan gar-asen. Yeɛni d aya i d-qsadeɣ deg usefru ay da d-qqareɣ, a win ittnadin ɣef yiṭij. A win yettnadin ɣef yiṭij, ḥader tafat n tziri, ɣas ma itri-s yettfeǧǧiǧ, ma yewweḍ-d ṣṣbeḥ ad yeɣli. Ad inṣef uzal ad ittreǧǧiǧ, ur iteṭṭes ur yettaki, deg tcerket-is ad ittferrij, asalu-ines ur t-ittwali. Ḥader tayerza n yiles, a s-tiniḍ d tugdut temɣi, ma yella ur yeswa s yidles ad yettu aẓawali. Ɣur-k ad tṭemneḍ meɣres ma teẓriḍ iṭij yeflali, ad k-yawi llebsa-k, ad k-tt-ikkes, wa tettnadiḍ f uqeccabi. Mdel tawwurt f yeqjan, deg tkufit tegra-d tiji. Ɣef teswert sḥerfizen, deg texsayt yella yiɣi. Ur s-qqar fecleɣ ay amdan, deg uẓar-ik tedda tidi. Tamurt a s-d-qqlen imawlan, nettat ad k-terr tilelli. Ɣur-k a s-tiniḍ lḥuɣ deg yiḍ ma yella tettwaliḍ ayyur. Ur ttextir taqcict ɣef tayeḍ ma teẓriḍ ɣezzif umzur. Ur ttgalla s zzwaǧ tezhiḍ, kul mi ara tettemlaqiḍ ambur. Ur s-qqar muḥal ad teɣliḍ alamma k-tt-iwta waggur. Zzwaǧ mebla rrḍa yettɣiḍ, d lexṣara i wi llan mechur. Xtar amkan tecbiḍ, ad fakken fell-ak yir lehdur. Tanemmirt-ik, Dda Lmulud. Ad nuɣal ar usteqsi nnayeḍ. Ad k-id-steqsiɣ ma tzemreḍ ad yi-tefkeḍ ddwab-is. Ad k-d-iniɣ, efk-iyi-d lmeɛna n tlata imeslayen. Amek tettwaliḍ kečči? Amek tettwaliḍ tameṭṭut? Amek tettwaliḍ Lezzayer? Amek tettwaliḍ tudert? Tudert. Amdan ilaq ad iɛlem ilul-d ɣer ddunit, ad iɛic, ur ixdim ara lemzeyya, u ad ittraǧu ad immet, ad iqqel ɣer wakal am akken ad d-ilul. Lezzayer d tin n wass-a, d tin n wazekka. Nessaram ad teǧǧuǧeg axir n tura. Lezzayer, tamurt n Lezzayer, d tamurt i yesɛan lqima gar tmura. Ula d nekkni ilaq ad neṭṭef afus i ufus, bac akken Lezzayer ad timɣur akter n tura. Tamurt mazal d tajdiṭ, mazal teḥwaǧ arraw-is, mazal tuḥwaǧ imdanen ara d-yasen ad xedmen fell-aneɣ. Lmeɛna n tmeṭṭut ar ɣur-k, Dda Lmulud? Tameṭṭut ɣer ɣur-i, qqaren-it-id imezwura, d lmerṣa n ddunit, d lmerṣa n uxxam. Lbabur mi ara yettekka ɣer wuzzal, cceṭ n lebḥer, ɣas yella ubeḥri ur t-yettawi ara, ɣas yeččur-d d sselɛa ur t-yettawi ara. Tameṭṭut ilaq ad tettwaqader, ur tt-ikkat ara urgaz-is. Tiyiti n tmeṭṭut d aseɣli n leqder. Yezmer ad isseglef akken i s-iɛjeb s wawal. Ma d tiyiti, neɣ ad tt-iqqen s umrar, neɣ ad tt-iceyyen merra, neɣ ad s-issexṣer imeslayen, annect-ayi d aseɣli n leqder. Tameṭṭut d tudert, tameṭṭut d acbayli, tameṭṭut d lḥerma. D tayemmat. Tameṭṭut d tayemmat. Tanemmirt-ik a Dda Lmulud. Amek yettwali Mulud Ɛezzuq tamedyazt taqburt neɣ taqdimt? Tamedyazt taqburt, fell-as ay terna tmedyazt tajdiṭ. Lukan ulac lsas d aqdim, ilaq ur nelli ara d imedyazen. Tsemma d tigejdit. D tigejdit n ddunit, tigejdit n uqbayli. Tamedyazt, yeɛni, deg zik mi tella, tura nugad ad truḥ. Ilaq ad nesɛu nniya ɣer ɣur-s, bac akken ad teddu, wa ad tt-id-teǧǧ i wa, wa ad tt-isseḥfaḍ i wa, ama s waṭas, ama s drus. Aqdim, rnun fell-as ajdid. Tanemmirt-ik a Dda Lmulud. Ihi, ad nuɣal ar usefru wis rebɛa. D asefru txedmeḍ ɣef lgirra, a Dda Lmulud. Daya qqareɣ-as ass-n mi tebda lgirra di nuvember 54. Nɛawed i twenza tira, nuɣ amkan gar tqelṭiṭ. Ass-n mi tebda lgirra di nuvember 54, nɛawed i twenza tira, neffeɣ akked lmujahidin, lxuf negzem-as tara, aẓar-is nerra-t d tirgin. Nbeqqa sslam i yexxamen, neffeɣ-d s wul d uḥzin. Neǧǧa lxalat d imɣaren, nuɣ amkan gar tbelḍin, la aɣrum, la idrimen, ɣef lejdud-nneɣ nerra ddin. Njahed ur nugad licarat, times tferreg-d tiɣaltin. Les avions d rruplanat sserwlen-tt lmal g addaynin, lɛesker deg yemɣaren yekkat, yeqqel ttaṛ ɣef tulawin. Tuddar yuɣ-itent lɣiḍ, fkan-tt d irden n temẓin, win ur neddim abeckiḍ, yekcem ṣṣef lmusebblin, yesduri amǧahed deg usemmiḍ, lqut-is iḍmen lesnin. Neqher lɛesker aberquc i d-iḥebbun am tɣurdmiwin, s usafu n tmessahin nettruc deg 120, agmel lbu i jemɛen leɛruc, acḥal d lexwan i yeɣlin. Tamsalt tewweḍ s iqerra, 20 août deg Ṣṣumam, nnejmaɛen warraw n tura, abrid yenjer s ttexmam, neḍmen lwilayat d ccṛeɛ, ur nezgil ula d axxam. Nuta aɛdaw deg akal-is, yeched wasif n la Seine, ass-nni lɛesker d lapulis deg iberdan azzayri ur t-ǧǧin, Maurice Papon d uswar-is xedmen jahennama din. Dayen kulci iban-d, sser n Fransa ur yeffir, leǧnas fell-as ɛeyṭen-d, leɛlam ixit s leḥrir, Izzayriyen akk ffɣen-d, teḥya ǧebhat tteḥrir. Amkan n Dda Lmulud di tmedyazt, gar la poésie classique, la poésie moderne. La poésie classique, la poésie moderne, yeɛni tamedyazt timserreḥt, lwaḥi d tinna icabhen ɣer tmura nniḍen. Nekk i zemreɣ ad d-iniɣ lsas aqdim ilaq, aqbur ilaq ad iqqim. Ad nernu fell-as ayen nuḥwaǧ, ayen illan deg lǧil n tura. Ur nezmir ara kan ad nexdem ṣṣrima i usefru aqdim ad d-nini d wala yeqqimen. Am akken cennun medden folklore moderne, akken ad t-nini. Tamedyazt daymen tesɛa lqaɛa-ines, la plateforme-ines. Tesɛa ixulaf am ccejra. Ay da tebɣiḍ awi-tt yis. D acu? Yella wayen ur nemɛin ara, ur t-id-tessexdameḍ ara deg-s, ama deg lmudern, ama deg aniṭen. Yella wayen imeɛnen, ad t-id-tessexdmeḍ deg lǧiha, deg lǧiha. Nekki am akken ttaruɣ tamedyazt, ttxalafeɣ, yeɛni, tamedyazt-inu mačči tettcabah merra-ines, mais ayen ɣer wacu sɛiɣ nniya ad xedmeɣ. Mulud Ɛeẓẓug, hal tara yura tamedyazt taɛrabt, yessefli tamedyazt n taɛrabt, tamedyazt taberranit, tafransist akked tɣuriwin? Sɛiɣ. Zik ttaruɣ s tefransist, ttaruɣ mačči akka. Ttaruɣ s tlata n lluɣat deg yiwen usefru. Ttaruɣ taqbaylit, taɛrabt, tafransist. Am akken ad teḥkem Fransa. Akken ay ttaruɣ. D acu d isefra d iqdimen, ur sen-ttɛawadeɣ ara, ǧǧiɣ-ten, ɛeddan deg 20 iseggasen mi hen-xedmeɣ, ketbeɣ-ten deg Fransa, ketbeɣ-ten dagi. Yeɛni widak-nni, awal s wawal, deg-sen cwiya la comédie, deg-sen cwiya le monologue, meḥsub rekbeɣ-ten akken. Am akken ad teḥkem Fransa, thedder-aneɣ s tefransist, nessexlaḍ taɛrabt, nessexlaḍ taqbaylit, neqqim neggurres lakken. Tura aql-aɣ nferren, nettarra tamedyazt taqbaylit weḥd-s, tafransist weḥd-s, taɛrabt weḥd-s, akken ad yeǧǧuz ad yili wannect-agi. Bac akkenni ad nekkes le racisme-nni n zik, mkul yiwet n tutlayt ad tettmeslat alamma tfuk, am akken izmer bnadem ad ixdem. Tekcem aṭas di leɛwayed. Ya hel tara d leɛwayed i k-ipusin ad txedmeḍ, neɣ i k-idemren ad txedmeḍ tamedyazt? Leɛwayed, isefra i ketbeɣ ɣef leɛwayed, kkreɣ-d fell-asen. Ɛaceɣ deg-sen, tallit-nni. Ɛaceɣ deg tallit-nni, cfiɣ mliḥ, yeɛni, amek i d-kkreɣ, lliɣ d ameẓyan, deg taddart. Amek xedmen tiqeṭɛayin n lmal, amek xedmen akal, amek xedmen ccjer, amek ǧemmɛen azemmur, amek. Cfiɣ-d akka d aqcic d ameẓyan. Lami wwḍeɣ azal n 12, 13 iseggasen, yeɛni qedceɣ d imdanen imeqqranen, ulamma d imeslayen-nni iqburen, luleɣ-d s yes-sen. D ayen s wacu ad d-ssefriɣ ɣef annect-ayi, yusa-d lḥal ufiɣ-d akka ciṭuḥ n tifrat akka, amek ara d-reqɛeɣ, yeɛni, ad d-hedreɣ ɣef annect-ayi. Imi Dda Lmulud yura tamedyazt-is, aṭas i d-ihder ɣef leɛwayed, ad d-nsel i yiwen usefru a Dda Lmulud, anda s-teqqareḍ asufeɣ n tɣerbalt. Ya hel tara qbel ad s-d-nsel i usufeɣ-ayi n tɣerbalt, ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu d lmeɛna asufeɣ n tɣerbalt? Asufeɣ n tɣerbalt, zik-nni mi ara yessufeɣ yiwen taɣerbalt, lɛerc kamel yeɛni, adwar, lɛerc kamel, ad sɛun yiwen ara yendhen deg ssuq, neɣ deg lǧameɛ n tẓallit, ad s-yini azekka ad nebdu, ad nexdem luziɛa. Ad ččen luziɛa, u ad serrḥen mkul taddart, yella yiwen ufellaḥ, d winna i yeldin tafellaḥt. Ad iruḥ ad yawi izgaren-is, tameṭṭut-is, arraw-is, ad ixdem aqdiḥ uṭemmin iḥman, uṭemmin ad s-yernu ṛṛemman sufella, jemmɛen ṛṛemman, jemmɛen-t exprès, yeɛni jemmɛen-t meḥsub bac ad t-sxedmen i wakken uṭemmin iḥman, aṭemmin iḥman ẓẓayet bac ad t-id-teččeḍ, ilaq s ṛṛemman. Arrac ad ttabaɛen zdeffir, ad sen-d-ttaken ɣer ifassen-nsen. Leɛca n wass ad d-ssufɣen iqedḥanen n seksu, ad d-awin tiɣenjayin deg yexxamen-nsen. Ma la yečč uqcic alamma yerwa, ad yuɣal s axxam-nsen, ad yawi taɣenjayt ad d-yawi deg yexxamen-nsen. Azekka-nni ad ruḥen akk medden ad kerzen. Serrḥen i lɛibad ad kerzen. Ad ruḥen ad d-ssufɣen taɣerbalt, qqareɣ-as, s wacu ssufuɣen taɣerbalt? S uṭemmin iḥman d ṛṛemman. Ssufuɣen taɣerbalt s ṛṛemman d uṭemmin iḥman, ttaken-d i warrac ɣer ifassen. Imensi d seksu iqedḥan, i lɣaci ɣer izenqan, heyyan-d tiɣenjayin ad ččen. Ad dɛun i Sidi Ṛebbi ad d-ɣlin waman, ad azzlen iɣeẓran, i yifellaḥen ad kerzen. Teffeɣ ccetwa, tafsut tekfa, tuga ad tt-ḥuccen. Yeffeɣ-d wechili, ittɛeyyiṭ werǧeǧǧi, ddwa-ms ad d-lsen. Lexrif yessemṭi, iweṭ-d i wučči, imdanen ad ferḥen. Tazart ad tili, ssuq yettraji, s ssuma irexsen. Aɣyul yettɛebbi, srusun-d ṭṭraḥi, ikufiyen ččuren. Wwant tbeḥyar, lxir s ubaddar, ččaret icwiren. Ččet ad teṛwum, kkset anezgum, arrac ad ɣren. Tamɣart deg uẓeṭṭa, treqqem tarakna, iɣunam cennqen, ilwan deg ccuka, ččuren d nneɛma, ad d-ẓden awren. Ad tili lɛula, ɣas adfel yeqwa, lxuf ad t-kksen. Ad tcaṭ temɛiwna, mazal tirrugza, aqwan yirgazen. D ayen ilhan aṭas, a Dda Lmulud, a wi yufan leɛwayed-ayi, lukan ad d-uɣalen ass-ayi. A Dda Lmulud, lukan ad k-id-seqsiɣ, ad k-d-iniɣ amkan n ucewwiq deg usefru. Amkan n ucewwiq deg usefru, ikad lḥal idurar ad ṭenṭunen, lɛibad ad ldin imeẓẓuɣen-nsen, ad d-mmektin tineggura, d widak, tidak ad d-iteddun ɣer ɣur-sen. Rriɣ-t imal ɣer tuɣac, d acu nekki ɣer ɣur-i, zemreɣ ad d-iniɣ d azgen uzgen ucewwiq. Ur wjideɣ ara i wakken ad sxedmeɣ iman-iw ad cnuɣ. Lliɣ kan deg tmedyazt, d ayen sɛerṭeɣ-d akka, rriɣ-t-id ɣer ucewwiq, imal ciṭuḥ ɣer ucewwiq, d azgen uzgen, ur zmireɣ ara ad zuxxeɣ s yes. Widak as-islan, d widak ara as-islen, ay semḥen kan, balak ahat ay semman belli d afennan ameqqran ay lliɣ, yeɛni cennuɣ. Nekki ad ttwaxedmeɣ i tmedyazt. Ad ken-neǧǧ yakk d Dda Lmulud, ara wen-d-yawin yiwen ucewwiq s usefru. Ma waṭneɣ ssebba d baba, udem-is isbeɣ gar wallen-iw, mi d-ittwaffa deg Fransa, s lfeǧɛa yerwi yiẓri-w. Ɣas kkateɣ-t mkul seggas, ur t-ǧǧiɣ ula deg kra, d temɣer ay t-irran yeṭṭes, deg uxxam kan terra tmara. Asmi yella d ilemẓi, yekcem alas deg umennuɣ, yettnadi deg yiḍ d wass, yettawi-d lqut-nneɣ. Akken ẓriɣ wi sɛan baba-s, mačči kif kif d ugujil, ma yeffeɣ yettkel fell-as, deg zzher-is ad yettkemmil. Akken ẓriɣ ilaq lettkal ɣef tidak i d-yeqqimen, tameṭṭut akked urgaz ilaq lehna gar-asen. Imdukal zeddig ulawen, taswiɛt lehna ad tt-neṭfer, udem n ccer ad yender. Akken ẓriɣ wi sɛan leɛqel, ɣas ma yelluẓ ad yeṣber. Ad nehdu mi llan yedder, ma yemmut Rebbi ad t-yerḥem. Akken ẓriɣ baba d yemma, zik-nsen d ddwa ḥellu. Wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Akken ẓriɣ baba d yemma, zik-nsen d ddwa ḥellu. Wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Wi qudren baba-s d yemma-s, Rebbi deg lxir ad s-d-irnu. Wi qudren baba. Awal aneggaru. Awal aneggaru, ad d-iniɣ azul d ameqqran i tmurt n Lezzayer, i d amallan i waytmaten-nneɣ Izzayriyen. Tanemmirt-ik a Dda Lmulud, ɛṭik ṣṣeḥḥa imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ, ad k-d-nini ar timlilit di tedwilin i d-iteddun. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ar timlilit. Mennaɣ tamɛict uzzayri ad tas zeddiget am waman. S lxedma d useqsi ad d-necnu timelyan. Win ur nesɛi ad iṭleb Sidi Rebbi, d lmektub ay t-id-ittraǧan. Lɛic ufellaḥ yezga-d yuɛer, d zzerriɛa ay t-ixuṣṣen. Lmelk iqqel yeɛmer s yilfan d wuccanen, ad ncehhed wa nestaɣfer, d ṛṛay-nneɣ ay tt-ixedmen. Tamɣart truḥ ɣer tala, teččur-d acmux d aman, tewweḍ-d axxam teɛya, d imensi i h-d-ittraǧan. Argaz iruḥ ɣer lexla, ad ifreḍ tiregwa n waman. Yugad ad tewwet lḥemla, ad tawi akkit tijunan. Izwi lexrif nesteɛfa, mazal ad d-nejmeɛ azemmur. Aql-aɣ nerra-d lemɛasra, ad neẓd wa nefk leɛcur, mennaɣ ad tdum ssaɛa, rrbeḥ ad d-yas d acercur.